feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, the challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. run for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, run for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle, run for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle, won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle won for Go, jigitler, barshege assalawma aleykum. Tak. Tayınbız ba? Jigitler. Tak, tak, tak. Go, go, go. Молодец, bar ekensizler ǵoy. Da, jigitler. Tak, go, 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 go. Tayınbız. KXZ tayın. Qońırat Glans tayın. Qarapayım Qarekeń tayın. Da, ID bar, jigitler. Уже men lobbide otırıppın ǵoy. Tak. Da, Qaraqalpaqshala. Kettik pe, jigitler? KXZ, KZ, KZ, G, Ramazan, Quwanısh, чё там, Ramazan, aman ba? Jigitler, davay, kórinbey atır ǵoy kópshilik. Davay, kettik, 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 jigitler. Qalaysızlar, amansızlar ma, jigitler? Bárshege assalawma aleykum, endi kelip otqan. Da, davay, Livik ózi adam az, adam az emes, jigitler, hesh qanday hám. Barlıǵı tayın turıptı. Men solardıń jıynalıwın kútip atırman, jigitler. Davay, adam az deydi. Davay, 50 layk qılıp taslaymız, jigitler. И men ID parol сразу kórsetemen. И qızıq boladı, biraq, jigitler. Go, you have any question? Bul sonda qalay, sende kóp soraw bar degeni. Mende soraw joq. Da, сразу tolıp qaladı, jigitler. Maksimum 2 minut. Da, Bek, чё там, aman ba? Уже eki oyın baslanıw kerek edi. Da, eki oyın baslanıw kerek edi. Keshigip qaldıq ǵoy, jigitler. Go, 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 go. Sizlerden reakciya kórmey atırman, jigitler. Qollaw kórmey atırman. Davay, 50 qılıp taslayıq. Tındırmastan jiberemiz, jigitler. Tındırmastan jiberemiz. Da, zaryad az qaldı. Bola qoyıń da, zaryad az qaldı, jigitler. 100 lik boldı ma, brat, da. Ay, sizler qollasańızlar, 100 lik bola beredi. Qollaw túsip ketse bolmaydı, jigitler. Tak. Tak, tak, tak. Da, arqayın, jigitler, prag waqtında soraytın zatlarıńızdı sorań, video montaj boyınsha hám sorań. Máselen, sizlerden anday soraw boladı ǵoy, jigitler. Именно YouTube'dan bizlerde prag oynap atırsız, и siz fayt qılasız, fayt qılǵan gezde, jigitler. Bizlerdiń neden, YouTube kanaldan qalay качествоlı túrde сохранить qılıwǵa boladı videonı, onı da aytıp beremen. Sorap atqanlar barshılıq eken, jigitler. ID qáne? Da, ID, jigitler, mine. Kettik. Mine ID sizlerge, jigitler. 205 94 78. Kettik. Jigitler, tezletemiz, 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 jigitler. Waqıt ketti. Davay, jigitler, ID parol 205 94 78. Waqıtqa isenbeń. Soraw joq, oynaǵıńız kelip tur. Da, jigitler. Brat, keshe bizler последний Miramarda top 1 alıp edik. Eza. Keshe Miramar bolǵanda ERS degen komandalar aldı ǵoy. ERS, adaspasam, Eza. Sen oynadıń ba sol gezde? Ashirovich degenler aldı top 1-de. И sol gezde сразу keshegi tórt kartanıń tórtewine de 60 UC-den salıp berildi, jigitler, tórt kartanıń. Tórt MVP-si boladı ǵoy, jigitler, hár bir kartanıń MVP-si. Top 1 alǵan komandanıń MVP alǵan igroklarına 60 UC-den salıp berdi, jigitler. Keshe сразу salıp berdi, jigitler. A, jigitler tez bolıp qaldı. Tak, tak, tak. Tez bolıp qaldı ǵoy, jigitler, tez bolıp qaldı ǵoy. Kiygiz birinshi, jigitler, hesh kim kiyip bolmaydı. Чё там, Ceza? Qalay, densawlıq jaqsı ma? Bári aman ba? Sen jan-jaqta júre bereseń ele, Shire. Klanıń basqa jaqta, óziń basqa jaqta. Dakon kirsin, Dakon deydi. Ha, kim ol Dakon? Birinshi, nege именно birinshi slotta turasań, T-Rex? Ne adamlar kek qılıp atsa, ózi bir adam kek qıldıq, jigitler. Ha, tegi birdey bolıp, bir jerde jaylasıw kerek, jigitler. Hesh kim kek qılıp atqan joq лишний. Tegi birdey bolsa, jigitler, ay, bizge turnir oynaytın komandalar kerek. Tekler birdey bolıw kerek. Tegi birdey bolsa ǵana shıǵara alamız, jigitler. Hámmeniń haqısı bar sebebi. Biziń eki joranı kek qılıp jibergen hesh qanday hám, jigitler. Sen ózgeshe ekenseń sen. Tak, baslayıq, jigitler, a? Qızıq bolsın, prak. Prak degen bul prak. Da, oynay ber qálegeniń, jaga. Ne baslandı, jigitler? Bári basqa igrok kirip atır, jigitler. Bar, hesh kim kek qılmay. Da, hámmeniń haqısı bar ǵoy, jigitler. Dance, dance, dance. Tak. Shaxinbek. Hesh qanday MP9 emes. Da, jigitler, madrashkada bolamız. Samandar Tilewmuratov, bizlerdi shıǵarıp jiberip, tek bot adamlardı qosıńlar. Al, oynap atqanlar, jigitler, ózińiz juwap bere qoyıń. Hesh qaysısı bot emes qoy. Sen kimseń sen? Nik qanday? Birewdiń slotına turıp alma da sen. Bir igrok hesh qashan birew chempion bolmaydı. Birewdiń slotına barıp turıp aldıń ǵoy. Sen komandam bar dep qoyasań. Komandań bolsa komandań menen tur, Samandar. Hámmeniń atınan sóyleme sen. Shaxa. Legenda, Memento Mori, Samuray. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Jigitler, qalaysızlar, amansızlar ma? Jasik, ol jerde. Mersi keldi. Da, nok, eki nok bar. Mersi aldında. Kaka Flemi de bar, kaka igroka. Jastan dem aldı. Bul jer bolsa, jigitler, bro igroklar da bar. Rojik edi. Da, bul jerde почти tazaladı. Qay jaqlarda fayt bar bizde? Psix, Jasik. Bunda ara qashıqlıq bar. Fari. Game of Hunters, jigitler. Sizler sonda eki adam bolıp turıp, barlıq adamnıń atınan sóyleme desem, olar, ey, ещё birewdiń slotına turıp aldıń. Ey, bolmaydı olay. sóylewge. Nok Fari. Al, Seyaza kiyatırıptı. Frontiers. Fari. Al, endi Zaksoy Temur Frontiers. Aura nok qıla aldı, minus почти. Al, Shaqımbek turǵıza aladı. Al, jáne komanda. Polat. Kalibri, Shaqımbek. Давай, от души. Men seni baqlap baraman, Samandar. Sen solay, qáne, wáde ber maǵan. Men seni usı jıl kompaniya alıp beredi dep wáde berdi, i baqlap otıraman, Samandar. Nok jazaydı ǵoy. Да, 74 игрок. Nok, átteń, Ceza. Kalibri. Minus. Fari, Aura, Seyaza. Zaksoy minus. Aldınǵı oyında. Aldınǵı faytında qutqara alǵan edi, dostlar. Zaksoy hám de Aura. Kalibr turǵızıw kerek. Ay, granataǵa túsip qaldı. Bul jerde jáne Aura barın beredi komandası ushın. Turǵızıw kerek, turǵızıw kerek. Da. Sezon turǵıza alǵan. Endi Aura. Давай, sen maǵan nege aytpadıń ǵoy, Samandar? Nege ayt, nege ayt? Kalibr, nok. Ja, jigitler, bul komanda eki qız bala bar. Eń qızıǵı. Qıyar, Kik, Max, ey, seni вообще kórmedim ǵoy, Samandar, seni hesh kim kik qılǵan joq. Короче, KR Sila, KR Sila, jigitler, da, KR Sila, qarapayım qarekeń Sila, KKN, KXZ, Shaqımbek. Al, fayttı kóremiz. Komandası ushın, jigitler. Abıroydı bermey, aqırına shekem bara ala ma? Почти 2-ge 1. Sebebi Ceza nok bul jerde. Da. Minus. Shaqımbek bayqamay qaldı. Da, basqa jaqta jańa faytlar bolıp atır edi, jigitler. Kóremiz. SH. Nok. Ilham. Da, Memento mori jalǵız. Sebebi Hyperlegenda qasında ma? Da, qasında. VCF, Enix, toqnasıw. Enix jigitler bizde full. 16 komanda, 52 igrok bizde. Tak. VRK bizde новогоднийda. VCF penen Enix jigitler full. Fight kóriwimiz múmkin. Bro, crash. Bro, igroka. Living one, knock. Qayaqlarda da. Так, а я заходим. Pro Crash, Excel, Milord. Bir ózi ǵoy. Knock házirde. Ekinshi knock. Pro Crashtan. Killlar sanı tórtew. Al komandalasa egzeme fight qılıp atırıptı. Чё за минус склад pa? Ne bolıp ketti? Joq, чисто, короче, jigitler. Pro Crash. Altı kill. Al общага taza. Egze, jigitler. Egze klan igroklar toqnasıwı. Egze strach. Alfa. Men keldim. Чё за Jaga Melobek keldi, jigitler. Da, Alfa. Sızda. KHZ, RK, NX penen VCF ele fight qılǵan joq. King, davay. Qurı qarap turmasa kerek. Mo, bes komanda 47 igrok bizde. Так, 14 komanda qarayıq, игрок. Seza, Aura, Fari, Alfa, Bro Crush, King. Birinshi oyınǵa ya, brat, da, birinshi oyın, jigitler. Fari, Seza, Aura. Tak, úshew. Jigitler, eki qız, bir bala. Seza qıyın, menimshe. 5 kill. 40. Ну, jaqın arada qarapayım Farikeń de bar. Strach. Majit. И Uluǵbek. Enix pen VCF. Чё за Enix, Beka Comeback, sende neme? Emulyator ma? Da, King, Ereke. Jılan taktikası menen, jigitler, toqnasıw. Da, assalawma áleykum, wa áleykum assalam, jigitler. Bárshege assalawma áleykum, endi qollap otıramız. Bul jeri Qaraqalpaq kibersport sheberleri. Tak, Beka. Házirde bir nok qıla aldı. Degen menen kabel qarap turıptı. Next igroklarınan Reflex. Beka házirde nok, al Sheyx hám de Psix bar. Ereke de, da, Ereke. Jigitler, NX pe VCF toqnasıwı. Ya, Sheyx. Tak, jigitler, kúshler teń почти. Bir ǵana igrok qaldı. Gerachka ma, Geracha ma? И qarsı Sheyx minus. Mına, Kingti turǵızıp alıptı. Kúshli fayt boldı. Al bul jaqta Ceza nok. Turǵızıp alıp atırıptı. Aura. Hár dayımǵıday Aura, jigitler. Janı qattı. 9 kill. Terror. Shon Chin Shon Shuan. Hám de Dáwletbek и Godza. Qıtaydıń atın yaman aytıw qıyın. Tak. Qayda bizde igroklarımız? 13:37 bizde full. Ne istep atırsızlar, jigitler? 2 kill, a? Bekadan, hám de Beka, Konor, Koko и Timur degen bar. Ayak igroktan Alfa bir ózi qalıptı. 3 kill, eki komanda esabında 5 kill. Bul jaqta VCF. Imonno, jigitler, usı sostavınan tek Jasik qalıptı. 3 kill, eki komanda esabında 4 kill. ERK. Qay jaqlardan rotaciya ámelge asırıp, zonaǵa kirip kelgen. 4 kill. Aynazar 2, Hirosima 0, Safari 1, Isko 1. Молодец. Bunda ERK jáne top поднял alıp baslap beriwge jaqın. Jigitler, pragımızda 60 yuz, jigitler, hár bir oyın ushın. И bolmasa pulın beriledi. 11 mıń som, jigitler. Bizde 11 mıń som, nege 11 mıń som, nege 12 mıń som emes, ya? Bizde UC 11 mıń som. Ya pulı beriledi, ya UC salıp beriledi, jigitler. Biz soǵan jarasa aktiv bolayıq, jigitler, qollap otırayıq. И házirden baslap, и sol, и basqa da aktiv bolsaq, jigitler, jáne kóteriledi. Jáne Yusuf, jigitler, jáne hár bir match ushın RP qoyamız. И hár bir match igroklar ushın RP degendey, jigitler, kóbeyip kete beredi, basa-bas. Sizler qollap otırsańızlar, jigitler. Priz summasın kóbeytemiz. Sizler qollap otırsańızlar. Kiyan, Murat. E-sport igroka Make. И odan keyin, jigitler, moder bola ma deysizler. Birde bir moderim joq, bilesizler. Aktiv bolǵanlarǵa ǵana moder beremen, jigitler. Kurama, Visyavtı kórsetip jiber. Dás kórsetemiz, jigitler. Aktiv bolsańızlar, YouTube'da moder beremen, jigitler. И prakta aktiv bolǵanlar обязательно, jigitler, qollaymız. Reklama sirá бесплатный boladı, jigitler. И pragımızda aktiv bolıp júrgen komandalar и YouTube'dan ashaman degen jaǵdayda kómek sorasa boladı. Qoldan kelgenshe túsinik beremiz, túsinbey atqan jerler bolsa. Sultan, al, bul jaqta qarawda, baqlawda. Mura men Ceza qaldı. Aura men, Mura deppen ǵoy. Aura men Ceza. Godza, Terror qaldı bul jaqta, jigitler. Ilham, Hanza, Ego. Fuck. GKR, Maki, Murat Esports. Tak, 10 komanda, 26 igrok, bizde Aura. Da, jigitler, bir qansha igrogımız bar. Xortalı bul qızlarımız. Ayam, Atabek. Ay, da, egiz igrok bar, bul jaqta yark igrok. Jaqsı kirip keldi. Da, toqtata aldı Aynazar. Dáwletbek. Usı komanda 24 igrok. Tam tars bolıp qaldı. Da, bizler aktiv. Sizler aktiv bolsańızlar. Tak, 13:37. Bar bul jerde Dáwletbektiń komandalasları qayda? Atabek bul jaqta. Alfa bir ózi. Da, jigitler, 13:37 evrolıqlar. Oy, dropta. Eki kill, 13:37 evrolıqlar. Koko. Koko hám de Konor Makgregor desek te boladı. Keyingi Yarkada azayıwda jigitler. Yay, skor. Qanday зажим, á, Kokodan. Safari ǵana qaldı. Bul jaqta egzeruklarına Alfa qaldı tek. Da, 13:37 evrolıqlar, jigitler. Top alıwǵa jaqın. Háreket bar, sebebi VCFten de eki igrok bar. Da, Sheyx altı kill menen ólip ketken eken, jigitler. 11 kill. Tórt komanda, altı igrok bizde. Konor. Safari óz killin ala aldı. VCF hám de, jigitler, YRK igrokı Safari qaldı. Aldınǵı VCF, YRK Nukos degen igrokımız. Aldınǵı igrok. Yes. VCFten, jigitler, top 1. VCF, Ereke, Sheyx, King, Psix. Так, 14 kill. Psixten nol, Erekeden besew, Sheyxten altaw. Kingten bolsa úshew, jigitler. Eki komanda esabında 14 kill. VCF Esport házirde top 1, jigitler, birinshi kartamızda 14 kill esabı menen. Al YRK igrokları top 2 házirde. 11 kill. Aynazar, Hirosima, Isko, Safari. Da, az ǵana qalıp edi YRKda da. Jaman emes. 11 kill YRK igroklarınan. Házirde top 3te EX igrokları 8 kill. Kórip tursızlar ǵoy, jigitler. Даже top 4ke shekem. Mına tegi birdey qalıp, i komanda bolıp oynap júrgen komandalarımız nátiyje jaqsı kórsetip turıptı. Sodan keyin juwmaq shıǵarsańız boladı. Komandalıq, komandańız benen kirgeńiz. Ózińizdi komanda dúzip, i komandańız benen kirgenińiz júdá jaqsı boladı, jigitler, ózińizge. I odan keyin tórtinshi orında, jigitler, 13:37. Bul jaqta hám topta 13:37, tegi birdey hámmesi. Top 3 kill menen top 4te 13:37 igrokları. Al Qońırat Esport как 0 kill, altınshı orında jigitlerimiz 1 kill. Qıtaylıq igrogımızdan, jetinshi orında Team of Hunters bir qansha qızıqlı jaǵdaylardı kórsetti, faytlardı kórsetti. 13 kill. Team of Hunters, Zaxwaydan 0, Fariden 2, Auradan 4, jigitler, Fari, Aura degen bul qız bala igroklarımız. Так, CZdan 7 kill, 13 kill komanda esabında. Team of Hunters'tan. Eki qız bala igrogımız ózi, jigitler, 6 kill qılıp qoyıptı. Al VCF segizinshi orında 0. Toǵızınshı orında jigitlerimiz 3 kill. Team of Hunters jáne bir komandası. И 10-orında VCF jáne. Да, даже úsh sostav, jigitler, VCFten. Jasik, Furxan, Nukos, Paxan 4 kill. 11-orında jigitlerimiz Qarapayım Qarekeń 2 kill Exestraqtan. 12-orında NX0, 13-orında 1 kill Legendadan. 14-orında 1 kill. 15-orında KHZ 2 kill. 16-orında TT 3 kill. 17-orında Kongrat Clans, Kongrat Esports, как 3 kill. Keshe bomba oyın kórsetken komandamız edi. Házirde 17-orında. Al 18-orında VIP Clan igrokları. Да, topqa kiriw kerek ǵoy. VIP ne boldı? 18-orında. 5 kill. Так, 19-orında jigitlerimiz 1 kill. Так, 20da 3 kill, 21de 2 kill. 13 igrokları VG, KK, Nilu. Да. Al 22-orında 0. NKS, так. 23te 2 kill, 24-orında jigitlerimiz Ramazan degenler, Bekzat, как 0. Fazal. RS, Sigma, Raydin, Ezo, Popa, 0 kill, 25-orında. Al birinshi orında jigitler VCF Esports, так, 14 kill menen top 1 oyınımızdı ashıp berdi. Молодец. CZ eń kóp kill qıla alǵan igrok. Topta почти jetinshi orın berdi Team of Hunters. Degen menen jaqsı faytlardı kórsetti. Bul content maker, CZ qollap otırsańızlar boladı. CZ PUBG deseńizler shıǵadı, jigitler. Mına eń kóp kill alǵan igrok, 7 kill menen CZ. Al eń jaqsı igrok Aura. Qız bala igrokımız, jigitler. Молодец. Ereke eń aqırǵı killdi alıp, komandasına top 1 alıp bere aldı. Последний кровь, aqırǵı qandı kesip, последний уничтожение. Ya sen Livikte tuwılmadıń ba? Так, jigitler, друзья, tazalap atqanım ba? Так, keyingi oyınǵa tayınbız ba? Da, jigitler, follow joq qoy. Hadi. Jigitler, aktiv otırayıq, qollap otırayıq, qáne. Davay, jigitler, 90 layk qılayıq. Waqıt sozılıp baratır. Da. Davay, jigitler, хотя бы 10 layk qılıp jibereyik, хотя бы 90 qılıp jibereyik. Waqıt sozılıp baratır, awa. Davay, jigitler, 90 layk qılıp jibereyik, хотя. Go, jigitler. Da, davay, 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 davay. Ey, aktiv ekensizler ǵoy, jigitler. Bar ekensizler ǵoy. Ha, uyıqlap qaldı dep otırman sizlerdi men. Kettik. Ayta ǵoy. Mine, jigitler, tayın bolsaq. Tezletemiz, jigitler, tezletemiz. Ba, bizde bootcamp. Jigitler, hesh qanday use joq, ekinshi oyınnan baslap. Davay, jigitler, qollap otıramız. Davay, layk. Go, jigitler, 100 layk, az ǵana qaldı. Ey, qaraqalpaq ushın, jigitler, barlıǵı. Ózimizdiń kiberruxlardı kóteriw ushın. Da, tezletemiz, jigitler. Уже 87 игрок. Tolıwı tez. 13-slotqa qarap turısh, brat. Adam bar edi. Mersidiń dım ilajı joq. Da, VCF, jigitler, birinshi oyınımızda top 1. 14 kill menen. Tak. E, dım ilajı joq. Da, jigitler, házirde ekinshi oyınnan baslap, jigitler, hesh qanday use joq. Aktiv emespiz, jigitler, aktiv emespiz. Tak, jigitler, qollap otıramız. Házirde Prag ekinshi oyın. Bárshege áwmet. Da, xeyterler, bar bolıń. Sizlerdiń bar bolǵanıńız ushın-aq bizler ishimiz pispeydi ǵoy. Zerikpeymiz ǵoy bizler. Zat KZ aytıp otır. KZ. Чё там, Фари? Tak, bizde ekinshi oyın, RS komandası bul jerde. Sigma. Assalawma áleykum, brat. Wa áleykum assalam. Чё там, Maman? Aman ba? Ba, kontent meyker Mamanda qollap otırsańızlar boladı. King VCF eSports. Mında bul jerde VIP klonirlovkalarına qarsı. 1337 de bar bul jerde. NX te bar. Da, Frozen bir ózi qalǵan shıǵar bul jerde. Fari. Aure, Seza, Zaksı, altı kill. Átteń, Frozen. Endi qız balalardı óltirip ketti ǵoy, uyalmaysań ba? Dustik. Да, yoq, hesh qanday. Úsh komanda qaray kerek. Akela, Dustik, Qıyar. Jarsa, MVP. Da, Sigma. Ya, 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 sen úlgeriw kerek bolǵanına. Basqa hesh zat joq. DCF. 13:37, RS, bro. Klonirovkaları. Da, bro, jigitler. Full. Degen házirde Crash, knock. Mına jarılıp óldi birewi. Seytak, tap. Top geroy, top Godza. Men ashayın lobby alıp, dawısım barmay tur ma? Dawısım barıp tur ǵoy. Yoq ǵoy, jas, Mersi, shárt emes. Ya, tak. Mersi, чё за, bir óziń ólip ketipsiń ǵoy. Kiripti ǵoy komandań. Nilu, Simple, Hamid, tak, tórt kill. Bes kill da komanda esabında. Bro klonirovkaları. KR, RS. Team of Hunters, Fuck, Gamza, Smoker, Ilham bizde. Terror. Házirde 10 klan igrokları, Team of Hunters qarsı. Fight kóremiz házirde. Hamid ta keldi. Keliw kerek. Qaydasıń, Hamid? Da, mumiya kópshilikte bar eken, pakımızda. Da, óltirip alınǵan shıǵarsızlar. Team of Hunters. Zaksoy hám de Ceza, 7, 9 kill. A, Nilo. Top igroklarına qarsı. Da, killların asırıp aldı házirde 10 klan igrokları. 7, 9 kill. Team of Hunters 5, 13, 37. Ceza Lobekti túsirip qaldıra aldı. Koko. Ey, qashıw kerek. Úlgerdi. Da, qanday shaqqan, kórdińler ǵoy. Bro Crash Zaksoydı komandalası, Cezanıń komandalasın oqlap aldı. Al, ne isteydi Ceza? Shaka. Shaka. Ceza minus. 17 igrok, mına jalǵız igrok qaldı. 8 klan 25 igrok bizde. Egze, Hamid, VCF, Simple. Simple, Dimple. Tak, Hamid penen birge. 9 kill. Teń. Besev, aldınǵı oyında top oynay alıp edim degenmen, házir taqalıp qadaldıq qoy, jigitler, bir jerde. Bolmaydı ǵoy. Var Smoker, Alham, Fak, Hanzo. Yaman Flanders. Jigitler, altı komanda, 17 игрок. King. Bunday jaǵday keshirmeydi hesh qaysı игрок. Keshirmesi kerek. Var Smoker. VCF, Vis, Diamond Hunters. Knock. Hamid. Xomshik bul jaqta. Da, eki игрокlar jigitler tolı. VCF. Jasik, Psix, Nokos, tak, VCF. Ya, bul jaǵday úshke tórt. Al, Egzi. Hamid keldi. Bir ózi. 13 klanı menen birge edi. Tak. Ya, Xomshik. Bermeydi ǵoy, ańsatlıqsha. VCF ten jigitler eki sostav. Bunda Bro klan igrokları da bar bul jaqta. VCF ten eki sostav bar. Egzeden bir komanda full, Brodan úsh igrok. Jaqsı, qızıq jaǵday boladı házir. Da, granatalar ushıp keliwde. Júdá qızıq jaǵday. VCF jigitler top 1 ala ala ma jáne aldınǵı oyınımızda. Birinshi oyınımızda VCFten top 1 kórdik. Degen menen házirde eki komandası bar VCFtiń top 4-ke deyin jetip kelgen. Házirde skvadımızda tórt igrok bar. Exa, Full. VCFten eki igrok qalǵan bul jerde. Usı komandadan Bro Shaka. Jasipti noklap aldı. Psix penen birge. Al. Úsh igrok, úsh igrok, Bro hám de Exa igroklar. Bul úlken joǵaltılıs emes. VCF. Endi qanday atıwda, SKS jigitler qanday paydalanıwda? Bo. VCF eSport igroka. Úsh komanda bizde. Bro, VCF, Exa. Úsh, úsh, tórt igrok. Jigitler tek bir ǵana komandada. Full VCFte. Aldınǵı oyınımızda bolsa jigitler top 1 menen baslap bergen komanda edi. Bro komandası da jetip keliwde usı jerge shekem. Exa, Bro. Da, jigitler, barlıǵı qaraqalpaq komandaları. Qollap otırsańızlar boladı. Da, jigitler, joǵaltılıslar. Arǵı eki komandada ulıwma joǵaltılıs bar, jigitler. Broklan igrokları úsh igrok. Bul jaqtan Levinxon bir ózi qaldı. Exa igroklarınan. Al VCF házirge shekem full úsh komanda ǵana qaldı. VCF jáne bir márte top 1 alıwǵa jaqın degen menen, jigitler. Ekinshi oyınımızda yus joq edi. Aldınǵı oyınımızda bar edi. Aktiv tómen, jigitler. Sol ushın biraz aytıldı ol oyın baslanıwınan aldın. Da, endi. Levinxon minus. Al endi Broklan igroklar qaldı. 4-ke 3 elege shekem, jigitler, VCF igrokları full. Al Bro igroklarına qarsı. Da, jigitler, Bronı tanımaymız, bizge taza. Shaka, Krasha, Bankay. Ah, granatqa qashıp qalmay keliwde. Ekiden edi bul. Da, King. Bro. Nok уже. Juwap qaytarıwda. Altı kill iyesi házirde. Bro Crash. Eki komanda, 5 sekund. VCF igrokları Sheyx, Ereke, Boa, King. Jáne bir márte top 1, jigitler. 8, 10, 13 kill menen. Da, jigitler, VCF igrokları sıylı kórsetip qoydı ǵoy. Tak, VCF Esports, как 15 kill. 15 kill esabınan top. Da, 15 emes, jigitler, 13 kill. VCF Esports Sheyxtan besew, Erekeden úshew, Bodan ekew, Kingten úshew. Tak, jigitler, VCF Esports jáne de, jáne bir márte top kórsetti bizge. Bro Crash, Shaxa, Ronin, Bankai. Tak, Crashtan jeti kill, komanda esabında ekinshi orın. 10 kill esabı menen igroklar top úsh, Objectten ǵana eki kill. Al tórtinshi orında VCF Esports, tak, jáne bir komandası top tórtinshi orında qalıp ketti. Sizler joq, zato topqa kirdi. Altı kill, 13 klan igrokları. Toǵız kill esabı menen altınshı orında Game of Hunters, eki kill, jetinshi orında 13-37-0. 18-orında RS, GR, MVP, как tórt kill. Game of Hunters 10-orında, 10 kill, 10-orında CG, top klan igrokları tórt kill, 11-orında VIP, tak, tórt kill. Ekinshi orında úshew, 13-orında birew, 14-orında nol, 15-orında FS, RK, eki kill, 16-orında bes kill. 17-orında Qońırat Clans, Qońırat Esports, tak, altı kill. 18-orında eki kill, 19-orında RKR, tak, úsh kill, 20-orında KXZ, tak, úsh kill, 21-orında jigitlerimiz, 22-orında Ramazan, Bekzat, tak, aktiv, eki kill. RK igrokları 23-orında qalıp ketipti, bir kill esabı menen. Ne boldı, RK? Tak, nol kill, 24-orında bir kill bar eken, MG-da. RKK bizde 25-orında bir kill. VCF Esports, tak. 13 kill esabı menen jigitler top ekinshi kartamızda hám top один kórsetti bizge. Eki kartamızda hám VCF Esports, tak, top. Bro igrokı Crash eń kóp kill alǵan igrok. Jeti kill esabı menen. Qońırat Clans igrokı Terror. Eń jaqsı igrok bizde. Extra action game. Ya, qáreke, eksklyuziv. ASG, Anime Gaming hám bir komanda házir DSF. Zona kiriw kerek. Da. oynasań bola ma, ne da, hámmesi menen oynasań, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler, shıǵarıp jiberiwińiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukus gazde granataǵa túsiriwde. Qoy! Так, jigitler, уже Inix komandası топ-1. Jáne kim kútip Átteń, tın aldı Cezar. BK, átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, podpisatsiya basıp qoyıńlar, jigitler, usı jerdemiz, bir jerde. Ax, minus. Forgotten Age. Birew tómen dedi, joqarı dedi, smyalka, jigitler. Kettik, Maman sıyladı. Ha, Mamandan eki duo. Sola. Endi qonsha keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Ha, eki duo, eki dep maqtap atır, em, qonshekti. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar. Usıdan keyin. Qalay boldı? Sorańız bolmasa. VSS. komandasında edi, jigitler, Yarkov Lopez komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı. 95 komandası. Biraq erterek júgirip qoydı. Aq, birimlep júgirmew kerek edi. Barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qaydam, birew-birewin jawıw kerek pe edi? Extra action game. Ya, qárekeń, eksklyuziv. ASG, Anime Gaming hám bir komanda házir VSF. Sonı kim kerek? jigitler, sol balalar menen oynasam bola ma, eken? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler, shıǵarıp jiberiwimiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukus gazdi granataǵa túsiriwde. Qoy! Mikrofon isley me? Ózi ǵoy, если что. Так, jigitler, уже Inix komandası топ-1. Jáne kim kerek, jigitler? Qaysı Átteń, kún aldı, Cezar. Átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, podpiska basıp qoyıńlar, jigitler. Usı jerdemiz, usı jerdemiz. Ax, minus. ǵoy, jigitler. Kettik, maman zalata, maman eki, два. Solay. Endi xoshe keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki, два, eki dep maqtap atır em PUBGti. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar, usıdan keyin. Qalay boldı? Sorańız bolmasa. komandasında edi, jigitler, Yarko Volpes komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı 95 komandası. И biraq erterek júgirip qoydı. Biraq birimlep júgirmew kerek edi, barlıǵı júgiriw kerek edi. Или bolmasa qáydem, birew-birewin jawıw kerek pe edi? Extra action game. Ya, Qarekeń, eksklyuziv. ASG, Anime Gaming hám bir komanda házir SF. Zonaǵa kiriw kerek. Bratan, bir-eki qollap jiberseń dep birew. Da, hámmeni qollayman. Devas kúshli bolsa jaqsı oynaydı. Bratan da. Da, jigitler, sol balalar menen oynasam bola ma, ne eken? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler, shıǵarıp jiberiwimiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukus házirde granataǵa túsiriwde. Qoy! Так, jigitler, уже Inis komandası топ-1. Jáne kim kerek, jigitler? Qaysı Átteń, finalda Cezar. SBK. Átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, podpisatsiya basıp qoyıńlar, jigitler. Usı jerdemiz, usı jerdemiz. Ax, minus. Forgotten Age. Birew tómen, joqarı, smyalka, jigitler. Kettik, Mamazilla, da, Mamazilla, eki duo, bir solo. Endi qonsha keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki duo, eki dep maqtap atır em Xamshikti. Eki duo. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar, 2-dan keyin. Qalay boldı? Sorańız bolmasa. VSS. komandasında edi, jigitler, Yarko Volpes komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı 95 komandası. Biraq erterek júgirip qoydı. Aq, birimlep júgirmew kerek edi, barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qáydem, birew-birewin jawıw kerek pe edi? Extra action game. Ya, qárekeń, eksklyuziv. ASG, Anime Gaming hám bir komanda házir endi SF. Zonaǵa kiriw kerek. aytqanda. Da, jigitler, sol balalar menen oynasam bola ma, ne eken? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler, shıǵarıp jiberiwimiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukus házirde granataǵa túsiriwde. Qoy! Так, jigitler, уже Limits komandası топ-1. Jáne kim kirip shıqtı? Átteń, finalda Cezar. Átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, podpisatsiya basıp qaldı, jigitler. Usı jerdemiz, bir jerde. Ax, minus. jigitler. Kettik, mama zıladı, mama, eki, два, соло. Endi keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki, два, eki dep maqtap atır, em, PUBGta. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar. Usıdan keyin. Warzone, Yarka komandasında edi, jigitler, Yarka Volpes komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı 95 komandası. Biraq erterek júgirip qoydı. Biraq birimlep júgirmew kerek edi, barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qáydem, birew-birewin jawıw kerek pe edi? Extra action game. Ya, qárekeń, eksklyuziv. SG, Anime Gaming, bir komanda házir SF. Zona kiriw kerek. Da. Qudayǵa qollap jiberseń dep bir. Da, hámmeni qollayman. Devas kúshli bolsa jaqsı oynaydılar. Qırıqtan da. Da, jigitler, sol balalar menen oynasam bola ma? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler. Shıǵarıp jiberiwimiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukus házirde granataǵa túsiriwde. Qoy! Так, jigitler, уже Inis komandası топ-1. Jáne kim kirdi, jigitler? Qaysı Átteń, finalda Cezar. XBK. Átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, podpiska basıp alinglar, jigitler. Usı jerdemiz, bul jerde. Ax, minus. Forgotten Age. Ha, birew tómen deydi, joqarı deydi, смело, jigitler. Kettik, maman sıyladı, ha, mamannan eki duo, solo. Endi hozir keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Ha, eki duo, eki dep maqtap atır, em, Xamshikti. Eki duo. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar. Usınday VSS. Volpes komandasında edi, jigitler, Yarko Volpes komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı 95 komandası. Biraq erterek júgirip qoydı. Aq, birimlep júgirmew kerek edi, barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qáydem, birew-birewin jawıw kerek pe? Extra action game. Ya, qárekeń, eksklyuziv. ASG, Anime Gaming, bir komanda házir SF. Zona kiriw kerek. Da. qasında. Da, jigitler, sol balalar menen oynasam bola ma, ne? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler, shıǵarıp jiberiwińiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukus gazde granataǵa túsiriwde. Qoy! Так, jigitler, уже Iniz komandası топ-1. Jáne kim Attemptni aldı Cezar. Beta hátteń kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, podpiska basıp qalar, jigitler. Usı jerdemiz, bul jerde. Ax, minus. ǵoy, jigitler. Kettik, Maman sıyladı. Hám Mamannan eki duo. Usılay. Endi keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki duo, eki dep maqtap atır, em, Xamshikti. Eki duo. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar. Usıdan keyin. Qalay boldı? Sorańız bolmasa. VSS. Yarka komandasında edi, jigitler, Yarka Volpes komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı 95 komandası. Biraq erterek júgirip qoydı. Aq, birimlep júgirmew kerek edi, barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qaydam, birew-birewin jawıw kerek pe edi? Extra action game. Ya, qáreke, eksklyuziv. SG, Anime Gaming, bir komanda házir SF. Zonaǵa kiriw kerek. Da. Arasında bizlerden bir-eki qollap jiberseń dep birew. Da, hámmeni qollayman. Devas kúshli bolsa jaqsı oynaydı. Qırıqtan da. Da, jigitler, sol balalar menen oynasam bola ma, ne eken? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler. Shıǵarıp jiberiwińiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz de húrmet etemiz, qollaymız. Nukus házirde granataǵa túsiriwde. Qoy! Так, jigitler, уже Inix komandası топ-1. Jáne kim kútip Átteń, tınaldı Cezar. BK, átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, podpisatsiya basıp alinglar, jigitler. Usı jerdemiz, usı jerdemiz. Ax, minus. Forgotten Age. Birew tómen deydi, joqarı deydi, смело, jigitler. Kettik, Maman sıyladı. Ha, Mamannan eki, duo, solo. Meni keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki duo, eki dep maqtap atır, em, Xamshikti. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar. Mine, usıdan keyin. Qalay boldı? Sorańız bolmasa. VSS. Yarka komandasında edi, jigitler. Yarka Volpes komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı 95 komandası. Biraq erterek júgirip qoydı. Aq, birimlep júgirmew kerek edi. Barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qaydam, birew-birewin jawıw kerek pe edi? Extra action game. Ya, qáreke, eksklyuziv. ASG, Anime Gaming hám bir komanda házir SF. Sonı aytıw kerek. Da. Da, jigitler, sol balalar menen oynasam bola ma, ne da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler, shıǵarıp jiberiwimiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukus gazde granataǵa túsiriwde. Qoy! Ózi ǵoy, если что. Так, jigitler, уже Innis komandası top-1. Jáne kim kirip shıqtı? Átteń, finalda Cezar. BK, átteń, kózim sıyıp qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, podpisatsiya basıp qoyıńlar, jigitler, usı jerdemiz, usı jerdemiz. Ax, minus. uyaldık ǵoy, jigitler. Kettik, Maman sıyladı. Hám Mamannan eki duo. Solo. Degen menen, keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki duo, eki dep maqtap atır, em, Xamshikti. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar. Usıdan keyin. Qalay boldı? Sorańız bolmasa. komandasında edi, jigitler, Yarko Lopez komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı. 95 komandası. И biraq erterek júgirip qoydı. Aq, birimlep júgirmew kerek edi. Barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qáydem, birew-birewin jawıw kerek pe edi? Extra action game. Ya, qarekeń, eksklyuziv. ASG, Anime Gaming hám bir komanda házir SF. Sonı aytıw kerek. Da. Bizlerden bir-eki qollap jiberseń dep. Da, hámmeni qollayman. Devays kúshli bolsa jaqsı oynaytuǵın. Qırıqtan da. Da, jigitler, sol balalar menen oynasam bola ma? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler, shıǵarıp jiberiwimiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukus házirde granataǵa túsiriwde. Qoy! Ózi ǵoy, если что. Так, jigitler, уже Inix komandası топ-1. Jáne kim kútip shıqtı? Qaysı Átteń, aldı Cezar. Átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, podpiska basıp qaldı, jigitler. Úsh jerdemiz, bir jerde. Ax, minus. Forgotten Age. Ha, birew tómen, joqarı, смело, jigitler. Kettik, Mamazilla, da, Mamazilla, eki duo, bir solo. Endi sonsha keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki duo, eki dep maqtap atır, em, Xamshikti. Eki duo. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar, 2 usıdan keyin. Qalay boldı? Soranıs bolmasa. VSS. Yarka komandasında edi, jigitler, Yarka Volpes komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı 95 komandası. Biraq erterek júgirip qoydı. Aq, birimlep júgirmew kerek edi, barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qáydem, birew-birewin jawıw kerek pe edi? Extra action game. Ya, qarekeń, eksklyuziv. ASG, Anime Gaming hám bir komanda házir SF. Sonı kiriw kerek. jigitler. Sol balalar menen oynasam bola ma, ne eken? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler. Shıǵarıp jiberiwimiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı bizler húrmet etemiz, qollaymız. Nukus gazde granataǵa túsiriwde. Qoy! Ózi ǵoy, если что. Так, jigitler, уже Invis komandası топ-1. Jáne kim kerek, jigitler? Qaysı? Átteń, finalda Cezar. BK, átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, podpiska basıp alinglar, jigitler, usı jerdemiz, bir jerde. Ax, minus. ǵoy, jigitler. Kettik, mama zilada, mamada eki duo. Usılı. Keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki duo, eki dep maqtap atır, em, Komshikti. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar. Usıdan keyin. komandasında edi, jigitler, Yarko Volpes komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı 95 komandası. Biraq erterek júgirip qoydı. Biraq birimlep júgirmew kerek edi, barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qáydem, birew-birewin jawıw kerek pe edi? Extra action game. Ya, qárekeń, eksklyuziv. SG, Anime Gaming hám bir komanda házir SF. Zona kiriw kerek. Bir-eki qollap jiberseń dep. Da, hámmeni qollayman. Devas kúshli bolsa, jaqsı oynaydı. Qırıqtan da. Da, jigitler, sol balalar menen oynasam bola ma, ne? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler. Shıǵarıp jiberiwimiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukus házirde granataǵa túsiriwde. Qoy! Ózi ǵoy, если что. Так, jigitler, уже Inix komandası топ-1. Jáne kim kútip Átteń, finalda Cezar. Átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, podpisatsiya basıp alinglar, jigitler, usı jerdemiz, bir jerde. Ax, minus. Forgotten Age. Birew tómen deydi, joqarı deydi, смело, jigitler. Kettik, Maman sıyladı, Mamannan eki duo, bir solo. Endi xosh, keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki duo, eki dep maqtap atır, em, Xonshikti. Eki duo. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar. Yarka komandasında edi, jigitler, Yarka Volpes komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı 95 komandası. Biraq erterek júgirip qoydı. Aq, birimlep júgirmew kerek edi, barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qáydem, birew-birewin jawıw kerek pe edi? Extra action game. Ya, qarekeń, eksklyuziv. SG, Anime Gaming, bir komanda házir SF. Zona kiriw kerek. Da. Qaytadan da. Nede, ay jigitler, sol balalar menen oynasam bola ma, ne eken? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler, shıǵarıp jiberiwińiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukus házirde granataǵa túsiriwde. Qoy! Jigitler, уже Inis komandası топ-1. Jáne kim kerek, jigitler? Qaysı Átteń, finalda Cezar. BK, átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, podpisa basıp alinglar, jigitler, usı jerdemiz, bir jerde. Ax, minus. нахуй, jigitler. Kettik, мама золотая, мама Даника, дуа. Solay. Endi hozir keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki дуа, eki dep maqtap atır em kópshilikti. Eki дуа. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar. Usıdan keyin. Barcelona RK komandasında edi, jigitler, RK Wolves komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı 95 komandası. Biraq erterek júgirip qoydı. Aq, birimlep júgirmew kerek edi, barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qáydem, birew-birewin jawıw kerek pe? Extra action game. Ya, qarekeń, eksklyuziv. SG, Anime Gaming hám bir komanda házir VSF. Zona kiriw kerek. Da. bolsa jaqsı oynaydı. Qırıqtan da. Da, jigitler, sol balalar menen oynasam bola ma, ne deydi? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler, shıǵarıp jiberiwińiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukus házirde granataǵa túsiriwde. Qoy! Так, jigitler, уже Inis komandası топ-1. Jáne kim shıqtı? Átteń, finalda Cezar. XBK. Átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, podpisa basıp alinglar, jigitler. Usı jerdemiz, usı jerdemiz. Ax, minus. Forgotten Age. Birew tómende joqarı smyalka, jigitler. Kettik, Maman sıyladı. Ha, Maman, eki duo, bir solo. Meniń anıǵımsha, keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki duo, eki dep maqtap atır, planshette. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar. Usıdan keyin. Qalay boldı? Sorańız bolmasa. VSS. komandasında edi, jigitler. Yarko Volpes komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı. 95 komandası. Biraq erterek júgirip qoydı. Aq, birimlep júgirmew kerek edi. Barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qaydam, birew-birewin jawıw kerek pe edi? Extra action game. Ya, qárekeń, eksklyuziv. ASG, Anime Gaming hám bir komanda házir SF. Zonaǵa kiriw kerek. Da. Da, jigitler, sol balalar menen oynasam bola ma, ne eken? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler. Shıǵarıp jiberiwińiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukus gazdi granataǵa túsiriwde. Qoy! Так, jigitler, уже Inis komandası топ-1. Jáne kim kerek, jigitler? Qaysı Attep finalda Cezar. BK, átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, tez basıp alır, jigitler, usı jerdemiz, bir jerde. Ax, minus. ǵoy, jigitler. Kettik, Maman sıyladı. Hám Mamannan eki duo. Solo. Meniń anıqlawımsha, keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki duo, eki dep maqtap atır, Konchikti. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar. Usıdan keyin. Qalay boldı? Soranıs bolmasa. Yarka komandasında edi, jigitler, Yarka Volpes komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı 95 komandası. Biraq erterek júgirip qoydı. Aq, birimlep júgirmew kerek edi, barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qaydam, birew-birewin jawıw kerek pe edi? Extra action game. Ya, qarekeń, eksklyuziv. ASG, Anime Gaming hám bir komanda házir SF. Sonı aytıw kerek. Da. Просто bizlerden bir-eki qollap jiberseń dep. Да, hámmeni qollap. Devas kúshli bolsa, jaqsı oynaydı. Qırıqtan da. Ne, jigitler, sol balalar menen oynasam bola ma, ne? Да, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler, shıǵarıp jiberiwimiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukus házirde granataǵa túsiriwde. Qoy! Ózi ǵoy, если что. Так, jigitler, уже Inix komandası top 1. Jáne kim bitti, jigitler? Qaysı Átteń, finalda Cezar. Átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, podpiska basıp qalıńlar, jigitler. Usı jerdemiz, usı jerdemiz. Ax, minus. Forgotten Age. Kettik, Mamazilla, da, Mamazilla, eki, duo, solo. Keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki, duo, eki dep maqtap atır, Khomchikti. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar, EVSdan keyin. Qalay boldı? Soranıs bolmasa. VSS. Yarka komandasında edi, jigitler, Yarka Volpes komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı 95 komandası. Biraq erterek júgirip qoydı. Biraq birimlep júgirmew kerek edi, barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qáydem, birew-birewin jawıw kerek pe edi? Extra action game. Ya, qarekeń, eksklyuziv. PSG, Anime Gaming hám bir komanda házir SF. Sonı kiriw kerek. Da. jigitler. Sol balalar menen oynasam bola ma, ne eken? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler. Shıǵarıp jiberiwimiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qoldaymız. Nukus házirde granataǵa túsiriwde. Qoy! Mikrofon isley me? Ózi ǵoy, esitip. Так, jigitler, уже Wins komandası топ-1. Jáne kim kerek, jigitler? Qaysı Attep finalda Cezar. BK, átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, podpiska basıp qoyıńlar, jigitler, usı jerdemiz, usı jerde. Ax, minus. ǵoy, jigitler. Kettik, мама золотая, мама не дура. Solay. Endi xoshe keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. 2-2, 2 dep maqtap atır em kópshilikti. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar, 2-dan keyin. Qalay boldı? Soranıs bolmasa. komandasın dedi, jigitler, Yarko Volpes komandasın dedi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı 95 komandası. Biraq erterek júgirip qoydı. Biraq birimlep júgirmew kerek edi, barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qáydem, birew-birewin jawıw kerek pe edi? Extra action game. Ya, qarekeń, eksklyuziv. SG, Anime Gaming hám bir komanda házir SF. Zonaǵa kiriw kerek. Da. bolsa jaqsı oynaydı. Qırıqtan da. Da, jigitler, sol balalar menen oynasam bola ma, ne eken? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler, shıǵarıp jiberiwimiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukus házirde granataǵa túsiriwde. Qoy! Так, jigitler, уже Ints komandası топ-1. Jáne kim kútpegen shıqtı? Qaysı Átteń, finalda Cezar. Átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, podpisica basıp qaldı, jigitler. Usı jerdemiz, bir jerde. Ax, minus. Forgotten Age. Birew tómen, joqarı, смело, jigitler. Kettik, mama zılada, mamada eki duo, bir solo. Endi keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki duo, eki dep maqtap atır, em, Xonshikti. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar, usıdan keyin. komandasında edi, jigitler, Yarko Volpes komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı 95 komandası. Biraq erterek júgirip qoydı. Aq, birimlep júgirmew kerek edi, barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qáydem, birew-birewin jawıw kerek pe edi? Extra action game. Ya, qárekeń, eksklyuziv. SG, Anime Gaming, bir komanda házir endi SF. Zonaǵa kiriw kerek. aytqanda. Da, jigitler, sol balalar menen oynasam bola ma? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler, shıǵarıp jiberiwińiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukus gazde granataǵa túsiriwde. Qoy! Так, jigitler, уже Inis komandası топ-1. Jáne kim kerek, jigitler? Qaysı? Artem finalda Cezar. Átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, подписаться basıp qoyıńlar, jigitler, usı jerdemiz, bir jerde. Ax, minus. Tómen deydi, joqarı deydi, smyalka, jigitler. Kettik, maman sıyladı, mamandan eki, duo, solo. Meniń maqtawımsha keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki duo, eki dep maqtap atır, kópshilikti. Eki duo. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar. Soranıs bolmasa. komandasında edi, jigitler, Yarko Volpes komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı 95 komandası. Biraq erterek júgirip qoydı. Aq, birimlep júgirmew kerek edi, barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qáydem, birew-birewin jawıw kerek pe edi? Extra action game. Ya, qárekeń, eksklyuziv. SG, Anime Gaming hám bir komanda házir SF. Zona kiriw kerek. Da. jigitler. Sol balalar menen oynasam bola ma, ne eken? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler. Shıǵarıp jiberiwińiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukus házirde granataǵa túsiriwde. Qoy! Так, jigitler, уже Inis komandası топ-1. Jáne kim kútip shıqtı? Attep finalda Cezar. BK átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, podpiska basıp alinglar, jigitler, usı jerdemiz, bir jerde. Ax, minus. Forgotten Age. Birew tómende joqarı sumyalqı, jigitler. Kettik, maman sıyladı, maman eki duo, solo. Meniń baqlawımsha, keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki duo, eki dep maqtap atır em Xamshikti. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar. Usıdan keyin. Volpes komandasında edi, jigitler, Yarko Volpes komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı 95 komandası. Biraq erterek júgirip qoydı. Aq, birimlep júgirmew kerek edi, barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qaydam, birew-birewin jawıw kerek pe edi? Extra action game. Ya, qarekeń, eksklyuziv. SG, Anime Gaming, bir komanda házir DSF. Zona kiriw kerek. Qazaqstanda. Da, jigitler, sol balalar menen oynasam bola ma, ne eken? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler, shıǵarıp jiberiwińiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukus gazde granataǵa túsiriwde. Qoy! Mikrofon islemey me? Ruslan? Ózi ǵoy, если что. Так, jigitler, уже Innis komandası top 1. Jáne kim kútip shıqtı? Attempt'in aldı Cezar. Átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, podpisica basıp qalıńlar, jigitler. Usı jerdemiz, bir jerde. Ax, minus. ǵoy, jigitler. Kettik, Maman sıyladı. Hám Mamannan eki, duo, solo. Meniń maqtawımsha, keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki duo, eki dep maqtap atır, Xamshikti. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar. Bala Yarka komandasında edi, jigitler, Yarka Volpes komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı 95 komandası. Biraq erterek júgirip qoydı. Aq, birimlep júgirmew kerek edi, barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qaydam, birew-birewin jawıw kerek pe edi? Extra action game. Ya, qárekeń, eksklyuziv. SG, Anime Gaming hám bir komanda házir SF. Sonı kiriw kerek. Da. jigitler. Sol balalar menen oynasam bola ma, ne eken? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler. Shıǵarıp jiberiwimiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukus házirde granataǵa túsiriwde. Qoy! Так, jigitler, уже Inis komandası топ-1. Jáne kim kirdi, Átteń, tın aldı Cezar. BK, átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, подписаться basıp alinglar, jigitler, usı jerdemiz, bir jerde. Ax, minus. Forgotten Age. Birew tómen deydi, joqarı deydi, túsinbey qaldık jigitler. Kettik, Maman sıyladı. Ha, Mamannan eki duo, bir solo. Meniń keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki duo, eki dep maqtap atır, em, Xomshikti. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar. Usıdan keyin. Qalay boldı? Sorańız bolmasa. VSS. komandasında edi, jigitler, Yarko Volpes komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı. 95 komandası. Biraq erterek júgirip qoydı. Aq, birimlep júgirmew kerek edi. Barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qaydam, birew-birewin jawıw kerek pe edi? Extra action game. Ya, qárekeń, eksklyuziv. ASG, Anime Gaming hám bir komanda házir SF. Sonı aytıwım kerek. Da, jigitler, sol balalar menen oynasam bola ma, ne eken? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler, shıǵarıp jiberiwimiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukos gazde granataǵa túsiriwde. Qoy! Ózi ǵoy, если что. Так, jigitler, уже Iniz komandası топ-1. Jáne kim kútip keldi, jigitler? Qaysı Átteń, aldı, Cezar. BK, átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, podpisatsiya basıp qoyıńlar, jigitler, usı jerdemiz, usı jerdemiz. Ax, minus. ǵoy, jigitler. Kettik, maman sıyladı. Mamannan eki duo. Solo. Meni keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki duo, eki dep maqtap atır, Khomchikti. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar, EVSdan keyin.